igitaramo cyabereye muri Zanzibar muri Tanzania. Igitaramo cyitabiriwe n'ibyamamare byinshi bitandukanye haba mu Rwanda ndetse muri Tanzania no hirya no hino muri Afrika. Ungo rero Diamond Platnumz umva ibyo yasabye. Lakini kitu kimoja cha kuomba mimi nataka niombe tena kwa serikali. Watujengee arena. Ukiangalia Trace wamepata tabu sana hapa. Watengeneza stage linadondoka, sio mazingira rafiki. Watupe arena ili tufanye vitu kama Diamond Platnumz murabizi ubwo aheruka mu Rwanda atamira muri Beka Arena yavuze yuko ashimishijwe cyane cyangwa se yatungwe n'iriya nyubako ya Beka Arena, bityo avuga yuko byaba ari by'agaciro mu gihugu cy'iwabo nabo babubakiye arena. Kuri uyu munsi rero yongeye kubivuga, yongeye kubigaruka mu mashusho, avuga yuko ngo hariya iwabo muri Tanzania bari kubura inzu yo gutaramiramo kandi ko leta igomba kubigiramo uruhare ikabashakira inzu yo gukoramo igitaramo nk'uko mu Rwanda naho byagenze. Ibi ngibi byagarutseho nyuma yuko muri Tanzania bari bafite igitaramo bateganya gutumira umuhanzi Chris Brown, muramuzi cyane guturuka muri USA, yagiye akora amateka menshi cyane, ariko Chris Brown we akavuga yuko standard ye cyangwa se ubushobozi bwe izina rye ubunini bw'izina rye butari kuri level yo gutaramira muri Tanzania, kandi ko nta bikoresho bafite bihagije byatuma uyu ngo Chris Brown ataramirayo, bityo rero bamusimbuza Burna Boy. Ibi ngibi rero byabaje Diamond Platnumz ari nawe wasusurukije abantu by'umwihariko muri Trace Awards, ariko nanone Bruce Melody ndetse na Harmonize TZ nawe ari mu basusurukije abantu ara muri Trace Awards ara muri Tanzania ku cyambu cya Zanzibar, aho yafatanije n'umuhanzi Harmonize barimba mu ndirimbo Zanzibar bakoranye n'ubundi yayo ire muzashimishije abantu, iri muzahagurukije abantu. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my... Igitaramo kandi cyari cyitabiriwe n'abandi bantu benshi batandukanye mu Rwanda, cyari cyitabiriwe na The Ben, cyari cyitabiriwe kandi na Element Ere. Ni mu gihe kandi na The Ben nawe igitaramo yari afite cyari kuzabera hano mu Rwanda muri Convention Center, cya kindi cya album ye yari yaravuze cyabaye cancelled bitewe na bira bitaramo The Ben ari kugenda akora azenguruka isi, azenguruka ahantu henshi hagiye hatandukanye. Avuga yuko rero bya bitaramo byari kuzakora byabaye cancelled. Ni mu gihe kandi no bita Yampano muramuzi cyane The Guy muri Tour du Rwanda. Navuze kuri Tour du Rwanda ejo bundi, ariko Yampano nawe ari mu bishimiye cyane mu bantu bataramiye Tour du Rwanda mu ijoro rya cyara mu karere ka Rubavu, kuko niwe wasusurukije abantu kandi abantu bishimye cyane mu ndirimbo ze zigiye zitandukanye, nk'indirimbo bita ngo ari nayo yamutumbagije, indirimbo bita Mama iwe aherutse gushyira hanze ndetse n'izindi zose.
akomeje kwerekwa urukundo n'abantu kandi b'abanyarwanda bavuga yuko biteguye kumwakira muri industry as a big star. Nanone kandi ku yandi makuru ari kugenda avugwa side ya showbiz n'ubundi ni inkuru yo kuri AFC M23 M23 ndetse n'u Rwanda ndetse na Congo. N'u Rwanda rero Ubwongereza nabwo bwaje mu bihugu byafatiye ibihano u Rwanda, ariko u Rwanda ruza rugaragara ruvuga yuko ibyo bihano byose bari kugenda bafata ntabwo ari byo byatanga umutekano muri Congo, ntabwo ari byo bishobora gutuma muri DRC haba umutekano. Ni mu gihe kandi hariya muri DRC naho M23 ikomeje nayo kugenda yisuganya, kuko yo na M23 babaye bahanye amahoro yo kwatakana, bavuga yuko nta gice na kimwe cyemerewe kuba cyataka ikindi. Mu gihe kandi ku ngabo za FARDC zo zikomeje nazo gushyamirana n'ingabo za Wazalendo byari byariyunze, bavuga yuko bamwe muri bo batangiye no kwicamo nanone ibice bibiri. Mu gihe kandi umutwe wa Twirwaneho nawo wihuje na M23, byose bikaba bivuga yuko bifite gahunda yo kugena ngo bifate hariya muri Kinshasa. Ubwo no kuvanga abo muri Kinshasa bo ubwoba abo bamere naho ubwoba nyine bwabageze habi, kubera ko bazi ko isaha n'isaha bashobora kwatakwa na M23. Nuko nguko rero amakuru yifashe ku mbuga nkoranyambaga. Nitwa Frères, ndabakunda cyane, ukore subscribe ndetse na follow, kandi ujye ugera hano umunsi ku munsi kugira ngo urebe what is up, what is trending. Ndabakunda cyane. Showbiz News Rwanda.